Kumríksudung Mising GK channel sém kané appíng réngamém. Sé channel so Mising réngam arasok atí atí kinpénam agom odokké Mising quiz lok video ngom bonaidak. Silo sin réngam nolu kolopé édémípín video ko bomna gítung. Video sém kapop kamílo like, share, odokké channel sém subscribe kibilang. Aru logote sémípín ngok anu anu video ngom kaldunam légapé, kéké bell icon dém sin dobailang. Ajon kídí ngolu Misingé, Mising agomém lupé lagiyé, Mising ké doyingém kinpé lagiyé, kaisé video sém kangkílai. Mising réngam sok séko oko yamíném papongkan? Question 1. Bharat morum migom lok Sahitya Akademi Bhasha Samman aman paponé Mising gomlab dé sékon? Answer, Tabu Taid bí. Question 2. Bokul Bon aman pané Mising mopun dé sékon? Answer, Ganesh Pegu bí. Question 3. Oxom migom lok Sukapha aman paponé Mising gomlab miga dé sékon? Answer, Tabu Taid bí. Question 4. Bharatiya Dalit Sahitya Akademi dok Ambedkar aman pané Mising dé sékon? Answer, Bijoy Bori, 1995 do. Question 5. Oxom Sahitya Sabha lok Ambikagiri Raychaudhuri aman pané Mising gomlab dé sékon? Answer, Dr. Jatin Mipun bí, 1996 do. Question 6. 2003 dítag dok Syed Abdul Malik Agrodut aman pané Mising dé sékon? Answer, Dr. Jatin Mipun bí. Question 7. Bharat morum migomé 2005 dítag do séko Misingém Padma Bhushan yamin bikan? Answer, Dr. Durgeswar Doley mé. Question 8. 2005 do Sahitya Akademi gígonam aman pané Mising mitom dé sékon? Answer, Jugen Taid bí. Question 9. 2010 do Oxomiya Sahitya Sanmiloniye sékom Kengsam Kenglam mépang aman bikan? Answer, Nahendra Padun mé. Question 10. Oxom Sahitya Sabha lok 2010 dítag dok Bakonti Bordoloi aman pané gomlab mimé dé sékon? Answer, Nivedita Lagachu bí. Question 11. 2011 do AASU-é Amulya Kakoti mépang aman binam mimé dé sékon? Answer, Miladoi Medok bí. Question 12. 2013 do Balipara Niyag lok Ecologic Restaurant aman pané Mising dé sékon? Answer, Jadav Payeng bí. Question 13. 2013 dítag dok Oxom migom lok gomlab pension pané Mising gomlab dé sékon? Answer, Nahendra Padun bí. Question 14. 2013 dítag dok Rashtriya Chalachitra lo aman pané Mising chalachitra dok amin okkon? Answer, Koyat. Question 15. Oxom migomé Mising agom poyirné lok sékom 2014 dítag dok Teacher Day longé do Kriti Sikkoyitri aman bikan? Answer, Donawati Doley mé. Question 16. 2014 do Oxom Jatiyo Bidyaloy lokké fellowship aman pané tani dé sékon? Answer, Jadav Payeng bí. Question 17. 2014 do Guwahati Sahitya Sabha lokké Ganakanto Goswami aman pané Mising mitom dé sékon? Answer, Horen Koptak bí. Question 18. 2015 dítag dok 26 January dok Ganatantra Divas do Oxom migomé séko Misingém Padma Shri yamin bikan? Answer, Jadav Payeng mé. Question 19. Guwahati University é 2015 dítag do séko Misingém ísíng lela PhD yamin bikan? Answer, Jadav Payeng mé. Question 20. AIIMS, RSM éla FIMSA lokké aín medal paponé Mising doctor dé sékon? Answer, Dr. J J Kuli. Question 21. Padma Shri yamin paponé Mising kingo mimé dé sékon? Answer, Indira Miri bí. Question 22. Basudev Jalan aman paponé Mising gomlab miga dé sékon? Answer, Tabu Taid bí. Question 23. Mising agom kébadokké agom migang yamín biponam kingo migadé sékon? Answer, Tabu Taid bí. Question 24. Gomlap pension paponé Gomlap Mising migadé sékon? Answer, Brigumoni Kagyung bí. Question 25. Oxom Sahitya Sobhalok Giridhor Sharma aman paponé Mising Gomlap migadé sékon? Answer, Dr. Ganesh Pegu bí. Question 26. Bharat Morum Migomlok Forest Man of India yamín pané Mising migadé sékon? Answer, Jadav Payeng bí. Question 27. Oxom Migomlok Rastriyo Bota paponé Gomlap migadé sékon? Answer, Brigumoni Kagyung bí. Question 28. Mumbai Sri Mukundra Dírbí Opelok aín aman pané Misingdé sékon? Answer, Jadav Payeng bí. Question 29. Édílo Mising agom kébangé Tabu Taidmé agom migang yamín bikan? Answer, 2007 do. Question 30. Bharat Morum Migomlo Veer pension pané Mising migadé sékon? Answer, Tupiram Doley bí. Question 31. Topín migang yamíném Mising agom kébangé sékom bikan? Answer, Dr. Numal Chandra Pegumé. Question 32. Rajyik Cholchitro aman pané yaru moné Mising mimédé sékon? Answer, Tarulata Kutum bí. Question 33. Antorjatik sontha United Nation Environment Programme dok gergurki inam moimang jikka mínsunamdo aman pané Misingdé sékon? Answer, Jesslin Doley bí. Question 34. Bharat Morumlok Jadukor Onmilonlo Jadusiri yamíném pané Misingdé sékon? Answer, MC Doley bí. Question 35. Century Asia émnam kébadé Wild Life Service amaném sékom bikan? Answer, Jadav Payengmé. Question 36. Bharat Morum Migomlok Home Affair lok aín medal pané Mising migadé sékon? Answer, Dr. Jatin Mipun bí. Question 37. Oronyo Manob aman pané Mising tanidé sékon? Answer, Jadav Payeng bí. Question 38. 2005 dítakdo Bharat Morum Migomé séko Misingém Padma Bhushan yamín bikan? Answer, Dr. Mrinal Mirimé. Question 39. 2015 dítakdok Enajori Bota pané Mising mopundé sékon? Answer, Loikho Taye bí. Question 40. Bimola Doleymé Kormobir yamíném séko bikan? Answer, Hodou Miri Chatro Honmiloné. Video sém kangabla kanam sém asin ayangém tolíkdung nokkolopé. Odokké sé channel sém Mising réngam aralo lédulosin sémípé duya tíla duladopé no asin ayangko tolíkdumílo, odokké sé channel sém nokké luyir mayirpénam okkoi agomko kadumílo, kéké comment box do comment ko itoka.